Kardom donmarli. Kaison si Karbi Chadi. Kethot ajir dingklui pen nanglitum pen lam kachethan thulongji pusitame ning arong lo. Non abangke itum adir pajingdi pensi chethan pon philo nang, pini kachethan damji alam ke Karbi kurpho lapen anokhum. Laso alam si itum chethan dampo. Karbi kurpho itum kadokave ta chinilo. Sitame anokhum abangke kadokave chinipetpedet tahai. Sitame la anokhum ta itum chethan damthu nang. Si itum non lang pon philo nang. Karbi kurpho amen. Ni Karbi atum along kurpho do. Pi apotsi itum kachethan nangkok ma athe kachini damde atum ta dolang. Ajahak ariso nimso, riso ejang atum ke Karbi kurpho amen puple thekthe atum ado. Ajahak ke anokhum aphansi kur tinkok, kur aphan ta anokhum tinkok, adeng ta do, lason pangvui pangsai at eti. Lasi itum lang damlo nang, ejang, lake ejang atum ke nokhum throk lo. Lijang atum do nokhum hini, tungjang nokhum throk, hanjang nokhum phli, kronjang nokhum isi. Si ejang komat atum ma, lijang komat atum ma, tungjang komat atum ma, hanjang komat atum ma, kronjang komat atum ma, itum lang damlo nang, chethan damlo nang. Kachinitang atum ke chinilo, nanglitum puthot ning chibi pon thek muchotji aphan lang ponnon, lapen chinine lang atum ke nanglitum non chini pon longpo. Ejang nokhum throk amen. Di aphrangsi lake Inghi atum lo, Inghi, Tisso, Kramsa, Hanse, Rongpi, Ronghang, di son throk do dak. Inghi atum along sitame adeng kaprek dolang, Tisso along ta adeng kaprek dolang, Kramsa along ta adeng kaprek dolang, Hanse, Rongpi, Ronghang atum along ta puson thakthak lo. Adeng abang ke kopilo, pudamlote ason, di itum ejang son thomkep, tungjang son thomkep pusitame chethan. Si hala adeng atum ke ason kapa-ong-i hedi, ahem kachethak thu, adeng kachipi thu, kopi adeng ma, lason kachethak thu. Halaso aphansi pudamlo, nokhum abangke itum mu chethan damlo nang, non lomso pen aphi. Lijang nokhum hini amen, di lijang atum ke Ingti atum lo lapen Ingleng atum lo. Ingti along sitame adeng kaprek dolang, adeng lake Ingti Hensek, Ingti Taro, Ingti Ingleng, ho Ingti Kathar, lason do, Ingti Ingleng abangke kali. Si lason adeng dolang. Adeng kopilo, Kathar atum Kathar Bura, di Kurusar arpu kedeng atum, lasonsi adeng dorep aphrang ahut. Non abangke laso adeng abangke itum chelang damvedetlo, akur si sonsi itum chipureplo, bonsitame akur binong ke lijang akur lo, lapen anokhum abangke Ingti lo. Di hem ahum along pen Ingti ahem, lijang ahem ahum along pen hem kacheprek, di kopi koso ahum abang ma, di koso anokhum abang ma. Laso kachethak thusi Ingti Ingleng pusitame kedolo, rong ejang atum ta. Tungjang nokhum throk amen, lata itum lang nang. Timung, Dera, Phangcho, Tokbi, Senar mate Singnar puta pu, lapen Rongphar. Son throk do, mate son throksi bak dokok tahai sitame dak son throk ansi neli pi ponchotlo. Si nanglitum ta chinipo, Timung Kiling pu hala adeng lo, Dera Arlok, Dera Pator to ho, lason adeng kaprek kaprek, di Tokbi, Senar, Rongphar, di lason kaprek kaprek sitame do-olang. Lason aphansi adeng pudamlo. Non puthot Hanjang, nokhum phli do, Hanjang atum, Bey, Kro, Terang, Ingjai. Di son phli do, itum Bey, Kro, Terang puchonat kali, Ingjai sitame Hanjang atum anokhum alongsi dodunlo. Itum ta isi anokhum lo, Hanjang akur along. Kro atum ta kaprek adeng dolang, Kro Khamu do, Bey atum ta kaprek dolang, Bey Senot, Bey Dum, ni Terang atum ta Terang Dili, lason kaprek kaprek adeng dolang. Hala adeng abang ke mo kaprek alam arjan alongsi neli paklang pon thupo. Pen kejutsi lo, Kronjang nokhum isi nat latum ke, Amen lake Teron. Teron atum sitame ason dolang, adeng kaprek dolang, Teron Dengja, Teron Miji, Teron Langne, Kongkat, Milik, son pho throk bak do. Si kopi pisi hala adeng keklem ma, koson kopi ma, hala abangke itum along kaprek alam arjan along le itum chethan nang, sitame non abangke kur lapen anokhum alam si itum chethan chotpo, lapu-an ta melo. Lasi kopi apotsi itum kur lapen nokhum kachini nangsot ke, itum non riso ejang atum jasemet ke kachechini damde dopiklo. Kur kopilo ma, son ko-an do ma, kopipi akur lo ma kedo, lahai tame chinine atum si ke-onglo. Riso ejang atum, riso nimso atum longdet kali, bonsitame kethe dingmuchot atum along sitame doji tahai. Neli chinidam ateng pulote, lake nanglitum methang atum si chechinipo, ko-ansi kachini, kachinine ma, kachinitang atum aphan ke chorolo, nanglitum kachini, ning kachebi ponthek, kacharli, kachini un, kachini apot. Ansose dei, akaprek atum aphan kethan ponji aphansi nangchiningrilo, nanglitum aphan chini pulote. Lasi itum abangphutin anuttin sitame kopi akur along ma itum kedo, kopi anokhum along ma chechinipet asonte itum methang kur angthek, khei angthek kachepangthek joikeji dei. Itum non ke khei angthek sitame itum chibirti thekthe asonsi ke-onglo, itum methang alam aki pen kedanglok, methang jutang jubat an sitame itum aphurkimo an sitame itum kachirim thekthe, kachibirti thekthe pen ajok kapangbo ason dopik hangjanglo. Non ke itum lam kaningje pusitame bang akhei alam pen pangtokjai, pangvuisai. Karbi pamelo ta kali, parok pame ta kali, bang alam pamelo ta kali, pangtokjai. Amatsi Karbi choklim itum chiningjedetlo, thekthedet asonsi mandetlo. Ke itum methang khei angthek kachepavirji si keklem ason penaklo. Kamatha ke kali tahai mene, bonsitame keklem along ke lapu penak si mandetlo. Lasi itum anuttin sitame ning chebi ponnang. Itum methang akhei, jutang jubat alam aki, phurkimo, lam tomo itum kachibirti ponji, kachibirti pon ning kehangji, kangtung kedoji aphan itum bor-i ponnang. Kachinine ason an ke itum bri bom, tarlip bom, charli bom pensi itum ansose chinithu bompo. Si kelang atum an aphan sitame chorolo. Si nangtum lam avek vokso chini ingtunglang, jatlang pute Facebook along nanglitum lang pon tame, lam angkur, ipi alam pangtang lonang pu a-group along dak langlo pulote nangtum thek pon longpo, charli pon longpo. Kardom.